Palé, palé, palé. Palé, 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 palé. Épi Soupa, i ké palé, wi. Épi Jackie, i ké palé. Épi Titus, i ké palé. Pastè Célas kay fè'y palé. An Matinik, tanbou-a ké palé. Épi Ti Loubè, tanbou-a ké palé. Épi Badjolè, tanbou-a ké palé. Azouk TV, tanbou-a palé. Palé, palé, palé kréyòl. Tanbou ké palé. Bravo! Bravo, nou la, nou la, nou la, jòdi sanmdi. Yo ka di nèg pa sa chanté. Ki moun ki di sa? Ah, yo, yo. Ta ki pa sa chanté a? Ah wè, egzak, toujou. Alélouya. Bonswa tout moun, la Gwadloup, la Giyàn. Bon, nou pa rivé pré, mé tout la la épi nou. É nou kontan, nou ka salyé lé zabitan, piske nou ka palé de la Gwadloup. Ankò an fwa, lé zabitan di Moul, piske ni an pwojé ba nou. Mwen ka pansé o gwo papyé, mwen, zòt konnèt li, Avan Van. Sé konsa yo ka kriyé yo. Donk, nou ka di yo, ou sav té ni an gwoup isi-a, yo ka kriyé Avan Van. Mé wi, sé notre ami de François. Mé pa di sa, Avan Van, Dédé. Avan Van, sé an gwoup Moul. Wi, an gwoup papyé, bon, si sé Apo, si sé Kès Klè, mé sé an gwoup papyé di koté di Moul, trè koni. Mwen kwè sé Apo, wi. Hein? Mwen kwè sé Apo. Apyé ou Apo? Apo, Apo. Mwen kwè, mwen pa si. Apyé ou Apo? Yonn, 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 yonn dé yo, yonn dé yo. Ou konnèt anlo bagay, ou, wè. Apo. Apo. Ében, tout Gwiyanè, sé bèl bonswa. Épi, oswè-a, ében, nou pasé an bon simenn, n'est-ce pas, pastè Célas? Wi, nou pasé an bon simenn. I paré ke légliz-la sou sélé, poukwa yo fèmen ankò? Non, non, bar-la ki akoté légliz-la, yo fèmen, bar-la. Ah, sé bar-la? Bar-la ki akoté légliz-la, yo fèmen. Sa mi légliz-la la, apré lapriyè, apré lanmès, bar èspanyòl-la akoté. Alè-tala i ka jwé mizik li, mé yo trè rèspèktyé. Paske yo toujou, lè lanmès ka alé, yo pa ka jwé mizik, yo ka fèmen, yo pa fèmen, mé yo pa ka jwé mizik. Alò, sé anni sòti an légliz-la, rantré an bar-la. Wi. Ah wè. Yo ka kriyé sa, kèl yo ka kriyé sa, lakòdman. Wi, sé sa i té di nou. Lafwa, lakòdman. Sa i té di nou lòt fwa-la. Lakòdman. É donk, ou pa ka alé an bar-la. Hein? Ou pa alé, ou ka kriyé mwen, hein? Kisa? Ou pa alé an bar-la. Mé lanmès-la ka fèt lè maten, pa an bar-la. Mé lè lanmès-la ka fèt lè swè. Ay, mwen ka manti, non? Donk, sé le pastè. Fo di lavérité. Célas. Pastè Célas, mèsi. Ti Loubè. Wi, ében, byen bonswè tout sa ka gadé nou, hein, sanmdi swa. Byen bonswè sa ka gadé nou dimanch aprémidi, lè mèkrèdi aprémidi osi, nou pasé an bèl simenn. Té ni an viadik, té ni dé jou férié. É nou ka koumansé, nou ka ripati adan dé ti manifèstasyon osi ki ka onoré, bon, lé zansèt péyi, manmay péyi-a menm. Donk, nou pa oubliyé ke sé manmay-la ka gadé nou oswè lè 22 mé, donk mèkrèdi ka fè 22 mé. Donk, otomatikman, nou ni an pansé. Nou ni an pansé, 22 mé, sé tout sa ki goumen pou nou pé sa la, pou nou pé sa tiré, pété chenn-an, koupé chenn, nou pété chenn, nèg pété chenn. Donk vwala, sé an jou libèté. Donk, éya, éya pou tout sa ki goumen. Libèté, mé sin égalité. Libèté. Wi. Libèté, mé sin égalité. I ni libèté, égalité, épi... Anfen, brèf. Wi. Kon di Césaire, libèté, égalité, fratènité, nou ka di libèté, égalité. Égalité. Bon, ben, mwen ka di'w li toutalè. Ében, mèsi. Bon, bèl bonswè tout manmay Matinik. Bèl bonswè tout manmay Gwadloup. Bèl bonswè tout manmay Lagiyàn. Bèl bonswè tout sa ka gadé nou pa koté laba, la kominoté antiyèz. Ti Loubè, wa sirè, ich maren péchè, toujou anlè lanmè pou péché maren an tèt fè. Pa koté Woubè, pa koté Précha, pa koté Chèlchè, pa koté Gran Rivyè, pa koté Senpyè. É nou ka di tout maren péchè Matinik tjè, épi olwen latè, nou ka rété solidè. Tjè dan tjè. Mèsi lé Badjolè. Bravo! Ti Loubè. É, mé fòk nou di bravo a pastè Célas. Wi. Bravo a pastè Célas osi. Wi, wi, wi. Paskè sé la ki fè an bèl prèstasyon. Anfen, brèf. Non, man ni an bonjou mwen voyé ba, Atann, tou sa pasé. Non, man ni an bonjou mwen voyé ba, avan mwen oubliyé. Sé an boug ka abité an sité Trénèl-la, an sité B a. Yo ka kriyé misié Barclay. Barclay, i té ka travay, sé bon. I té ka travay La Glacière Moderne. Misié Barclay, ou di mwen ou ka gadé sa byen, ou di mwen lè gita-a ka jwé, ou kontan, madanm ou kontan. Alò, ka di zòt pasé an bon swaré badjolè. Vwala, sé wikenn Lapannkòt. Titus! Ében, mwen la, bonswa, bèl bonswa, en, tout sa ka gadé nou, en, kon yo ja di a, ében, zòt ja sav Titus, le kokeleur. Mwen ja di zòt ke papa mwen sé té an kokelè, i genyen an konba kòk san salé. Menm Pyè Kanna, i genyen an konba kòk. Alò, mwen la, bèl bonswa. Mwen ka voyé an ti bonswa patikilyé ba, yo té envité mwen adan ti anivèsè an misié ki viv Mòn Pijwen anlo, sé té an garajis ki réparé anlo garaj, anlo loto ba moun, sé misié Gidona. Gidona, yo fè an bèl fèt ba'y, épi sa pèmèt mwen rankontré anlo, anlo manmay, les anciens, les anciens du Mòn Pijwen. Mòn Pijwen. Yo té ka di sé an katié ki té rèd, ki té vakabon. Alò, mwen ka di Madé, Maestro, misié Lòf. Misié Lòf ka rété Voklen, Voklen. I di mwen chak lè-a, i ni an gran télé an chanm li. An gran télé, i ka asiz épi i ka gadé lé badjolè. Misié Lòf, tjenbé, tjenbé rèd. Pa moli, épi tout les anciens du Mòn Pijwen ki té la. Mèsi anpil, mèsi an chay, mèsi anlo. Man Janvyé, nou pa ka oubliyé'w. Nou pa ka oubliyé'w. Man Janvyé, nou pa ka oubliyé'w. Nou pé pa. Chifé, nou pa ka oubliyé'w. Big up. Big up ba Chifé. Big up ba Madé ki té la. Madé, tjenbé rèd, pa moli. Sé moli-a ki rèd. Mèsi anpil, mèsi an chay, mèsi anlo. Bravo. Byen, byen, byen. Mé Titus. Bravo, bravo, bravo. Mé Titus, chak fwa ou vini, ka di nou yo envité'w, sé toujou adan an anivèsè, an batèm, an kominyon, an maryaj. Pa janmen tann nou di'w yo envité'w dan an koulaj béton. Ah, mwen pa djè bat béton. Lè ni travay, pa janmen yo envité'w dan. Non, non, mwen ka la pa lèspri. Lè moun-lan la, mwen épi yo, mwen ka mennen dlo ba yo, mwen ka la. Kwa mouyé béton, kwa. É pa ka mouyé, ka mennen dlo pou yo bwè. Ah, mé non, pa dlo, mé i toujou, mé menm zafè bat la, i pa ka bat béton. I ka bat lòt bagay, mé non, i ka fè kòk li bat. Paskè sé an kokelè, sé an kokelè. I ka fè kòk li bat. Fòk ou ay Tè-a-Sanvil, fòk ou alé Opit. Épi manmay-la, nou ni Jackie, Jacques, épi nou. I toujou anba jip manman'y. Exactement. Alò. Fòk i kay fè la fête des mères bientôt, fòk i kay fè manman'y yonndé jip. Wè, paskè jip-la ka izé. Jip-la ka izé. Mé zòt ka di sa, mé moun ka kwè zòt an plis. Ki non manman ankò a? Pa di non manman. É sé Sizèt, tant Sizèt. Bon. Tant Sizèt, Sizèt, tant Sizèt. Tant Sizèt, ki tan ou ka fè misié sòti la? Wè, kouman ba nou kay mwen la? É Sizèl épi Fifi, ében, bon fòs, bon kouray, paskè sa sòti an Frans. É anfèt, ba mwen ti bagay ba zòt, mé ba mwen oubliyé. Non, Sizèl, sé ma sè. Sè? Non, non, mé Jackie pa ni sè, pa ni sè. Ou pa janmen frékanté aprézan, ou pa janmen prézanté sè'w, ou pa janmen prézanté nou sè'w, ou pa janmen prézanté nou frè'w. Ou ja prézanté nou. Ah wè, wè, ou ja prézanté. Wi, mwen prézanté, wi. Sé vré, sé vré, sé vré. Alò, nou ni an bagay. Mwen jis prézanté'w mékanisyen sè mwen. Ah wi, sé vré. Mékanisyen sè mwen. Sé vré, sé vré, mékanisyen sè la. Alò, nou ni an lòt bagay, jòdi-a, donk, ki moun ki la, nou ka viré toujou di ki moun ki la, fòk sav, é kisa ankò ki ni? Lé diféran tou. Ki moun ki di? Ki moun ki di, ki moun ki la, donk nou kay... Koté ki la? Koté ki la. Ki moun ki la? Alò, pa kisa? Ki moun ki la, jistèman? Ki moun ki la? Alò, ki moun ki la épi nou oswè-a? Ki moun ki la épi nou oswè-a? Ki moun ki la? Yo ka kriyé sa, an fransé, l'étoile montante de la musique martiniquaise. I ni an lo bagay. Non, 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 non. Ou di létwal montant? I pa afilé. Ou di létwal montant? Wi. Mé lontan étwal-la za anlè. Sé pa jòdi, lontan étwal-la za monté. Mé étwal-tala, pi wo, pi wo, pi nou ni lenprésyon ke i ka kontinié monté. Tu vois? Alò, donk, nou ka akéyi la, sé pa an étwal montant, non, sé an étwal ki za montant. Ah, sa vé di ke nou za oubliyé. Non. I an montan, i an montan. I an tèt. I ka kontinié, i ka kontinié, paske i ka fè bèl bagay. Mé nou ka montré zòt sa i sa fè. É sa i ka fè. Mais avant tout, eh ben, on va vous la présenter, sa ou di. Mé wi. Ka prézanté. Nou ka risivwè oswè-a. C'est la reine. Soupa Maya. Bravo. Bravo Soupa Maya ki la épi nou oswè-a. Ki la vini épi nou. Ében, sé ou ki Soupa Maya, alò. Mé wi, sé mwen. Soupa Maya. Ou défann mwen konsa épi ou pa sav ki moun mwen yé. Bondyé. Jétifé. Mé sé mentnan ke koumansé listwa de zouk té jwé anlè lé badjolè, an tjwa moun-la, lè la. Bel bonswè tout moun-an. A ben, bienvenue, Fouba, nou ka kouté'w. A wi, mwen kontan et épi zot. A wi. Onètman, mwen kontan et épi zot, en. Mwen pa moun ka manti, mwen pé fè konsi mwen ka yenki suiv lé badjolè toulong, mé mwen ja tonbé anlè émision zot la pliziè fwa. É sé vré ke mwen toujou ni an sourir lè nou ka wè zot, kouté zot, nou pa bizwen konprann tou sa zot ka di a, mé zot ka mennen an jwa, an fet. Vwala, an dékonpresion. Zot pa pran bagay-la o sérié. Donk, ben, mwen pé pa atann plis avan mwen di bel bonswè tout moun-an ka suiv nou an, ki sé Matinik, ki sé Gwadloup, ki sé Giyàn, ki sé lot bò-a. Tout moun-an ka konprann nou, épi anlo lanmou ba tout moun, paske sé sa, sé labaz, épi sé sa nou bizwen, sirtou an tan-tala. Vwala. Non, non, atann, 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 atann. Fouba, ou pa ka prézanté kò'w o zéleksion. Paske A wi, a wi, a wi, a wi. Ou sé di, sijé-a pa té triké, wi, pétet. Non, paske ou ka toujou fè de lonb la. Paske nou ka prézanté, nou ni an kandida. Wi, dan 3 an. Wi. Ki ka prézanté kò'y o zéleksion minisipal. Minisipal, wi. Sé Ti Loubè, sé notre candidat. É j'ai prêt. Je suis paré. Non, mé ké éli, sé pa grav. Sé pa grav. Sé pa grav. Ké éli, mé pou soutien man ja ni, kanmenm. Wè, a, ou di alò. Man ni soutien, wi. Man ni anlo soutien. Alò, ou lé di, pou pwason, ou ka livré pwason. A bon, pwason ka distribiyé. Wi, wi. Alò, ou lé di chak, sé pa kandida, chak, kandida. Non. Kon i plen soutien. Chak, baba sa. Yo ka pati dan soutien. Élektè, élektè. Chak élektè, élektris. Élektris. Yo ka kité soutien, yo ka pati, a. A wè. Yo ka di ou plen soutien. Yo ka kité soutien. É, atann, mwen konprann sé ou ki té ka konséyé. Kouman ou yé épi la? Nou sé vré konséyé. Mé nou di fo pa nou manti. A wè, fo nou di lavérité. Fo pa nou manti, fo nou di lavérité. Épi, paske si ou pa di an bagay talè-a, i di nou pa ka pran bagay o sérié, mé Wi, wi, lé zéleksion, sa ki sérié. Paske nou ni an ékip. Wi, nou ni an ékip. Ou konnet, paske chak kandida, yo ni an ékip politik. Wi. Alò, non gwoup politik-la? Sé Pa Ba, Mé Pran. Pa Ba, Mé Pran. PBMP. PBMP. Wi, sé Pa Ba, Mé Pran. Poutji Pa Ba, Mé Pran? Paske sa ki té la avan nou an, yo té ka yenki pran, yo pa té ka ba. A, nou pa pli... Yo té ka yenki pran, yo pa té ka ba. Mé nou, nou ké ba lè nou fini plen pòch nou. Nou ké ba. Lè nou fini plen pòch nou, nou ké ba. Alò, Fouba, ében, nou kontan ke ou la osi, piske ou di ou kontan d'être la épi nou, mé nou kontan ke ou la osi jòdi-a épi nou. Mèsi anpil. Épi di nou, sa ou ka fè, kwa, dan lavi pou moun ki fini pran, ki rivé an Matinik, ki pa konnet ou. Alò, kisa mwen ka fè adan lavi? Ben, istwa-la long, en. Non, non, wè, wè. Non, istwa-la long. Mwen ké soté dé palié. Mwen koumansé tou piti Matinik. Mwen koumansé a laj 5 an. Épi défen frè mwen, zot ka sonjé Soupa Livay. Soupa Livay. Yes, yes. Wi, wi, wi. Vwala, donk mwen koumansé tou piti. Mwen koumansé a laj 11 an. Pa té ni an zafè Aziz osi? Aziz. Aziz. Wi, ti frè mwen. A bon, tout moun ja gran jòdi-a. A lépòk, i té ka chanté Mwen sé an ti bolonm, tou sa. Ni bon mémwa, en. Wi, wi. Donk vwala, mwen koumansé a laj 11 an, adan gwoup Difé. Sé sa. Zot ka sonjé gwoup Difé? Ah, kanmenm. Ok. Bon Difé. Donk vwala, gwoup Difé ki té divini Tribu Difé, épi lé tjanmay-la. Épi apré, mwen fè lawout mwen, en. Donk nou ka wè dé zimaj la, antretan, nou ka wè dé zimaj la. Donk wi, mé ou sav, le gwoup Difé, sé té an gwo gwoup, pies lapli pa rivé étenn sa, en. Menm ponpié menm pa rivé étenn sa. É donk, jisteman, alò, monchè Grégory, pou rimémoré, anfen, sé moun ki konnet Soupa, épi moun ki kay dékouvè'y, ében, nou kay wè, ében, sa i sa fè. On va dans ses œuvres tout de suite. La J Selecta. Voilà. J'ai besoin de soleil, de soleil, de soleil, de soleil, besoin de soleil, besoin de soleil. J'ai besoin de soleil, de soleil, de soleil, de soleil, besoin de soleil. Pamaya. Mé sé pa ka wè ayen, mézanmi, en. Mé ni an bagay an koulis. Ni an bagay Soupamaya di nou an koulis. Manmay-la, sé pa soup. Sé soupa. Ah bon ? Paske ka ékri soup. SOUPE. Soup. Soup Maya. Sé pa Soup Maya. I té matjé nou, wè. Super. I té matjé. Mé sé Super Maya. Gadé konsa, gadé sa. Super Maya. Ah bon, OK. Wè. Sé pa Soup Maya. Soup sé lé vandrèdi. Mé Soupa, èske Soupa pé ba nou an akapéla la, ti mòso i ba nou la, non, mé, ki plan nou la, pou nou tann vwa la. Atann, atann. Soupa, i ka ba nou akapéla. Wi. Mé fò nou pé la. Nou ka palé, nou ka pé la, nou ka kouté. Wi, nou ka. I ka ba nou an ti èkstrè. Non, Maya. Alò, man ka bay, kouman i yé ? Kon lé. Non, non, an akapéla. Donk, man ka pwofité pou di sa, sa ka sanm èt an détay. Silvouplé, tout moun-lan, zòt, lé moun-lan ka kouté a, ka gadé a, sé pa an akapéla. Wi. Sé A aksan grav, kapéla. Sé kòm à partir de, sé akapéla, sé pa an akapéla. Non, mé sa, sé enpòtan, paske man ka santi sa tout. Fò èskizé nou isi-a, paske nou sou trètman. I ka palé. Wè, i ka palé di kò'y, en. Nou tout ki la sou médikaman. Nou ka jis pasé médikaman. Nou ka pasé médikaman. Ou anlè trètman, wi. Non, mé atann, di lavérité. É défwa, i pa ka pran médikaman. Défwa ou souvan ? Souvan. Défwa, lè man pa pran, sé kè man pasé ini. É man ka pasé tout, tout. Soupamaya. Wi. A capella. J'ai besoin de soleil, de soleil, de soleil, de soleil, besoin de soleil, besoin de soleil. J'ai besoin de soleil, de soleil, de soleil, de soleil, besoin de soleil, besoin de soleil. Épi, moun pa sa chanté, nèg pa sa chanté. Non, non, non. Sé jis ni moun ki palé solèy-la, solèy-la cho tèlman. Ni moun ki palé solèy-la. Non, non, mé wi, mé solèy-la i bouzwen, en. Solèy-la i bouzwen, en. Sa sé an bèl chwa. Solèy-la i bouzwen, en. I anlè plato-a, en. Sé sa. É Badjolè-la, nou la. Paske lè ou ka bien kouté tèks-la, lè man ka di soleil sur les lèvres, sé pa konsi solèy-la ka tapé anlè lèv ou, kwa, pou bronzé. Absoliman. Soleil sur, sé an sourire. An sourire. Mwen bizwen bon vibe, mwen bizwen lanmou, sourire, bienvéyans. Wi. Tout sa sé solèy-la. Tout sé solèy-la. Sé an bagay ki rèd, Soupa, pour être dans le monde de la musique comme ça, pou kontinyé, paske anlo ka abandoné. Enben, ou sav kisa ? Ou ka di an bagay, mwen té ka sonjé sa talè-a. Délè nou ka oubliyé ke adan mond-tala, nou anlè menm latè-a, nou adan menm mond-la, mé nou pa tout adan menm dirèksyon-an. Adan lavi-a déja, nou té ka palé talè-a, ke se swa politik, ke se swa kwayans, et cetera. Adan mizik-la osi. Mizik-la, sé an pa de lavi, an fèt, en. Sé dé moun ki dèyè sé artis-la. Wi, wi. Mwen, mannyè mwen ka viv mizik-la dépi mwen tou piti, sé pa kon an bagay ke mwen anvi fè, sé an bagay ki andidan mwen, ke mwen bizwen, an fèt. É sé osi an vèktè, donk, pa mizik-la, mwen ka patajé lanmou, mwen ka patajé, sé pa dé konsèy, en. Bon, apré, chak moun ka fè chwa, ni dé moun ka fè mizik pou fè moun ri, ni fè moun dansé, mé mwen, si ou ka bien kouté, mwen ni dé tèks ki ni an sans, é sé lanmou mwen ni ba moun ka fè ke mwen enspiré an sans-tala, é ki fè ke mwen pa an artis à courte durée. Pa ègzanp, lè zòt gadé jòdi-a, mizik-la souvan, yo lé mété'y adan an sans ke konsi i pa ka diré lontan. Ou ka sòti an tit, machin, klip, kèlke mwa apré, yo ja mété sa a la poubèl, machin. Sa sé pou dé moun ki ka suiv dirèksyon-tala. Dé moun kon mwen, dépi tou piti mwen ka fè mizik, sé an ligne de conduite, sé an lavi, tan ke mwen ni vwa, tan ke mwen ni enspirasyon, tan ke mwen ni lanmou ba moun, é mwen ké toujou ni sa. Enben, mizik sé an bagay ke lè ou ka fè, i ka fè'w di bien osi, en. Lè ou ka fè'y épi nanm ou, épi tjè'w. Si ou ka jis fè'y de fason fake, kon yo ka di a, fè pou fè, swa pou légo, ou alò swa pou moun wè'w, tou sa, enben, ni an ésans prèmyè ke ou pa ka mété adan. I ka mantjé an bagay ésansyèl ki pa ka touché moun. Donk sé mizik-tala, malérèzman, ben, sa ka jété, et cetera. Ou konnèt mizik zapé a ? Mizik zapé. Mé sé an mizik dépi ou ka jwé an radio-a, dépi ou tann li, ou ka zapé. Dépi ou tann li, ou ka zapé. Oubyen zapé, oubyen nou ka kriyé sa dé mizik, bon, kon ou di talè-a, sé dé mizik oubyen dé zartis Kleenex. Jòdi-a ou la, épi dèmen ou pa la. Vwala. Tandis ke si ou pa, éfektivman, i ni an moman i ka di'w ke sé paske i enmen sa i ka fè a. Sa ka fè pati entégral di lavi mwen, an fet. Mé ou té ka palé di an zafè klip, ou ni an dènié klip ou fè la. Wi. A ben wi, ében, zot té ka mandé mwen, dènié son, Ou sé solèy mwen, ében, anlo moun ka mandé mwen klip-la, piske yo enmen mizik-la, é sa mwen pé réponn yo, sé ke sé pa de ressort mwen, donk mwen ka atann feu vert-la de pwodiksion, tou senpleman. Ah, donk, konbien tan ? Avan... Mé mwen ka atann. Mwen ja paré. Mwen toujou paré. Ben, mwen sé an moun, di yo sa, di yo sa, di yo sa, di yo sa, ou ja paré. Mé mwen ja di yo sa, hein, sé... Di yo sa la, ou ja paré. É si ou pa ja paré. Sé ke bout ka, lè yo ka mandé mwen, mwen, bon, mwen ka otjipé de sa mwen ka otjipé, mwen di zot talè-a. Mwen envesti adan tou sa mwen ka fè. Mwen pa an chantez ka jis chanté. Mwen ka, pou lé klip-la, mwen ka ékri sinopsis-la, mwen, dépi dé mwa alavans, dé simenn alavans, si fo. Atann, atann, pou lé, wè, pou sa ki pa ni, wè, wè. Sinopsis, sétadi. Ah wi, padon. Sinopsis, sétadi, sé kon sénario-a. Ah, dakò. Sé istwa klip-la. Sé pou pastè, hein. Sé ou ka mandé, bay dapré ou. Mé dan légliz-la, sé mwen ka fè sinopsis, lapriyè, sinopsis. Ah ben wi. Vwala. Donk, mwen ka, non, mwen ka tyenn a di. Lopital-la, sé pa létopsi ? Mwen ka tyenn a di ke mwen ka, non. Mwen ka envesti kò mwen, an fet, mwen ka fè anlo. Mwen pa an artis ki ka fè ti pa mwen, pa egzanp, ékri mizik mwen, épi atann ke moun... Tu vois, comme, bon, mwen pa jijé moun, hein, comme la princesse qui est assise là, ka atann bagay-la fet pou mwen asiz. Ne parle pas d'elle, ne parle pas d'elle. Non, mé sé pa, mwen pa ka palé di pèsonn, hein. Mwen ka pran an egzanp. Mwen ka pran an egzanp. An egzanp, pa ni définision. An egzanp, mwen pran. Donk, non, non, mwen ka ékri sinopsis-la, mwen ka touvé lé lié-a. Ni sèten menm rad ke mwen ni, ke mwen ka fè, paske mwen pa ka chanté selman, mwen ka fè anlo bagay. Mwen sé an artis vréman, konplèt, prèske konplèt, konplèt. Dakò. Wè. Donk, ou ka mété bagay-la dan level. Wi. Wi. Ka bay level, an level. Bay level. Wi, sé an bon level, mé sirtou ki ka alé an osmoz, an fet, tu vois, an armoni. Épi pawol mizik-la. Paske sé laspé la. Kon nou pa pran médikaman, level-la, sé level, wi. Ah, yo pa konprann. Wi, wi, level-la, ben, espliké yo. Ou lé mwen espliké yo, wi, espliké level-la, pawol ou. Level, sé lè bagay-la ka monté vers le haut. Voilà. High level, sé haut. Voilà. Wè. Mé ki moun ki di sa ? Moun ki di sa, non, sé lé Badjolè. Donk, lè ou ka fè klip-la, sonjé lé Badjolè pou nou mété sa an level osi, pou nou bay an level. Ah, zot, lé Badjolè, nou gadé klip-la, nou gadé klip-la. Ki moun ki di sa ? Sé li ou sé ou ? Non, sé li, ou sav bien sé li, ou sav bien sé li. Alò, ki moun ki di ? Fok nou vansé. Ou ja sav. Mé di nou, yan. Ki moun ki di level ? Mwen la ka atann. Sé pa ki moun ki la. Mwen la ka atann imaj-la. Mwen té ka palé di médikaman. Sé pa kan i pa pri, i poko fè éfè. Ès médikaman, alò, yo ka di sa, périmé ou... Eh non, sé pa ki moun ki di. Ki moun ki la ? Wè, mwen té ka atann imaj-la. Voilà. Ki moun ki la ? Ki moun ki la ? Ah. Mèsi Grégory, dézolé. Épi nou pa menm di Grégory bonjou. Wè, Grégory. Ében, big up Grégory, koukou Grégory. É sé Kunta Kinte ? Non, alors, il y a un rapport avec le... Alò, ki moun ki la ? Sé an Matinikè, wè. Sé pa Matinikè. An Gwiyanè. Sé pa, sé ki moun ki la ? Ou pou konnet. Mwen pa lé di bétiz. Non. Ès i ni rapò épi l'abolition de l'esclavage ? Non. Épi lesklavaj, non. Non, non, non. Paske an Gwiyanè, an Gwadloupéyen ? Sé pa an Gwiyanè, sa ? Non, sé pa an Gwiyanè. Sé an Gwadloupéyen, alò ? Sé an Gwadloupéyen. Ében, sé pa li ki la. Il est pas connu. Il n'est pas connu. Il n'est pas connu ? Mais c'est un héros. Un héros. Bon. Sé an nonm, hein ? I lité pou la, i fè an lit, i lité pou... Wi, wi. Delgrès. Wi, wi. Kont lesklavaj. Non, pa lesklavaj. Ah, li té pou lesklavaj. Kont leksplwatasion. Wi, non, mé... Mé pou lendépandans Lagwadloup, pou... Pa pou Lagwadloup, lendépandans Lagwadloup. Ou di, ou di, ou di. Pou lé zouvriyé. Non, pa lé zouvriyé. Sété bagay ki té... Ah ? Bagay kon sa. Bagay ki la ? I fè ladjè. Wi, wi, Ti Nouvèl, ti misié entélijan. Sé pa bagay. Non, bravo. Sé pa, ès i té gouvènè ? Hein ? Ès i té gouvènè ? Non. Non, pa ditou. Non, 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 non. I fè ladjè. Ladjè kont, kilès ladjè ? Ladjè 14-18. Wi ! Bravo, sé sa, sé sa. Wi, ladjè 14-18, tout à fait. Ok. Wi, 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 wi. Donk, i ni an moniman an Gwadloup. I ni an... Wi. Wi. Mé wi, la. Donk, alò, misié, moun-tala, sé prénon'y man ka twouvé non'y. Camille. Non, pa konnèt li. Non. Alò, moun-tala, alò, man ka di zòt, c'est un officier. C'est un officier de la Troisième République. C'était, bon, c'était... Èske sé an Gwadloupéyen ? Kouté byen sa man ka di'w la. Èske sé an Gwadloupéyen oubyen an Siryen ? Non, c'est un Guadeloupéen, né en Guadeloupe. Né en Guadeloupe. Oui, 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 de parents guadeloupéens. Oui. Il a participé à plusieurs reprises aux campagnes militaires que mène la France et assure la défense anti-aérienne de Paris durant la Première Guerre mondiale. Mwen konnèt li. C'est grâce à lui que Paris a été sauvé des Allemands. Èske sé pa, parce que c'est lui qui menait la bataille. Sé pa Maréchal ou Marchal, bagay kon sa ? Èske ni an lari isi-a ka pòté non'y ? An Gwadloup ? Non, pas du tout. En Guadeloupe, oui. Capitaine de vaisseau en 1912 et colonel en 1917. Camille Maréchal ou Marchal ? Non. Commandeur de la Légion d'honneur. Et il a sa statue à Pointe-à-Pitre. Èske ni an lari ka pòté non'y ? Oui, en Guadeloupe. An Gwadloup. Oui. Alò, di mwen, alò, i té kòmandan ? Il est né en... Maréchal, sé pa Maréchal. Quoi ? Il est né le 29 novembre 1859 et il est mort à Pointe-à-Pitre et il est mort le 22 décembre 1930 dans le 15e arrondissement. Donc, c'est le colonel Camille Mortenol. Ah, non. Mortenol. Mé non, mé i koni, ou ka di i pa koni. Wi, Mortenol, Gwadloup. Gwadloup. Koni. Pa isi-a. Mortenol koni. An Matinik. Donk, sété omaj a Mortenol, à Camille Mortenol, et hommage aux Guadeloupéens. Paske ni sité. Grâce à lui, Paris a été sauvé pendant la Première Guerre mondiale. Épi nou ka mété lé nèg an avan, nèg ki fè dé bagay pou nou. Ni an katié ka pòté. Sé pa paske i pa koni ke nou pa ka palé di'y. Jacky Jack. Justement, au contraire. Jacky Jack, ni an katié ka pòté non'y. Exactement. Katié Mortenol. Wi, wi, katié Mortenol an Sité. Ni Sité Mortenol. Voilà, an Gwadloup. Ah ben, wi, ni Sité an Gwadloup ka pòté non'y, Mortenol. Mortenol. Sité Mortenol. Oui, c'est moi. Jacky, c'est Jacky. Alors lui, c'est Tutus. Tutus. Oui, ça, j'avais compris, ok. Ti Loubert. Enfin, en français, c'est Petit Loubert. Non, non, Ti Loubert. Donc, c'est Ti Loubert. Ti Loubert. Non, parce qu'il se présente aux élections, on est obligé de mettre Petit Loubert. Ti Loubert, pa ni Petit, Ti Loubert. Eh non, mais nous, non, non, c'est la République, c'est la République. Nou ka rété otantik, nou ka... Mé nou pou fè an Ewòp. La République, voilà, sé sa man ka éséyé èspliké la. Nou ka défann. Sé pa fòt li, mé i entèlijan. Wouj, wouj vè nwè, Grif an tè. Révolisyonè. Wouj vè nwè, Ti Loubert. Mwen dakò, la mwen dakò. Wi, Ti Loubert. Voilà, Ti Loubert. Voilà. Wi. Drapo-a. Wè. 22 mé. 22 mé. Libèté. Nou ka kontinié. Donk, sété mésyé Pastè Céleste, ou té ka prézanté. Wi, épi Pastè Céleste, nou chak la ni an non ke manman ba nou. Jacques Jacques. Voilà. Épi Soupa Maya. Soupa Maya. Donk, nou ni dé non, nou tout la, chak moun ni kwafi. Mé sé li ki pli éré, sé li ki pli éré ki nou anlè plato-a. Mé i ni bèl plas la. I anba jip manman'y. Wi. Mé i plen ti manmay. Lè ti manmay kriyé, i pa menm rikonèt sa kilès ki manman. Lè ti manmay kriyé papa, i ka gadé, i ka di : « Ah bon, manman'w sé kilès ? Manman'w sé kilès ankò a ? » Sé Jackie. Sé Jackie Jack. Wi. Alò, donk, Soupa, i ni moun ki édé'w, oubyen ou fè ti lavi'w tousèl ? Ki édé mwen, non, mwen pé manti, ni plis moun ki éséyé mété baton wou mwen ke moun ki édé mwen. Sa ka ègzisté toujou, sa ? Ou ka rigolé, alò ? Mé non. Wè, dan... Apa Pastè Céleste ki ka mété baton wou Ti Loubert. Ou anlè l'île des Bisounours ou quoi que ce soit. Non, nou pé ké manti kò nou, mwen, mwen pa ni lang de bwa, en, menm si sa mwen ka touvé domaj, sé ke jòdi-a, mwen pé ké di sirtou isi-a, paske moun trè sisèptib. Mé mwen ké rété isi-a, nou ké palé di isi-a. Lé moun-lan, an fèt, pa lé rikonèt, lè yo ka di lavérité anlè an bagay, i vré, i vré. Sé pa lè ou ké di kò'w, a wè, sa pa vré, ke bagay-la ké divini pa vré, an fèt. É nou kanmenm adan an mond nonm, fèt ba nonm, pou nonm. An sèten moman, dan lo bagay. É sa vré ke mwen, istwa-la man ni an, menm si de lwen, i délè ka parèt idilik, mé dan la réalité des faits, adan an mond de nonm, an plis Matinik, kòm tout koté, bagay-la koumansé chanjé, lé choz évolié. Mé lè mwen té piti, menm, man ka pran ègzanp pa rapò a frè mwen, tousa, ben, mwen té plis dan lonb. Donk sé dé bagay moun pa té ka palé avan, mé sé té pa dé bagay ki édé mwen. Lè mwen vini an jenn fanm, mwen rivé an Frans a 17 an, tousa, mwen tonbé adan dé gwoup, mé souvan sé mwen té antouré de frè, mé yo pa mété mwen douvan, yo plis, mwen ba yo anpil konésans mwen, édé yo, fè kè ba yo, délè gratui, édé yo menm a korijé fot òtograf, machin, fè konbyen bagay. Mé menm si mwen pa té ka atann an rètou, Lè lanné ka pasé, déséni ka pasé, épi ou ka wè ke finalman pa ni pies rétou, épi sé menm moun-tala ki san rézon ka mété baton woul ou, lè yo pé jis fè sa yo ni pou fè é fè travay yo. Pa egzanp, en, nou ka fè sòti an son, sa mwen ka fè pa médiok, mwen ka di sa, sé pa ke mwen ka santi kò mwen, sé ke mwen sé an pwofésionel, mwen ka fè sa mwen ka fè bien. Ében, ou ka wè ke délè sé moun bò kay ou, sé moun ki an menm milié a'w, et cetera, ki pa ka pasé son'w lan, ki ka boykoté'w, ni dé konsè, dé bagay ka fè, yo pa ka kriyé'w é tou. Donk, sa ka fè mwen souri, piske finalman, lèt imen, sé kisa ? Lè lé moun-lan pa pè'w, lè ou pa ka vwayé, yo pa ka chèché ni boykoté'w, ni mété'w dèyè ou quoi que ce soit. Mé sa di mwen domaj. Paske, kon man ka di sé moun-lan, dans le monde entier, jòdi-a, ou ka wè ke chak péyi-a, swa ni dé artis ka réprézanté yo, oubien dé foutbolè ka réprézanté yo, mé yo pé pa réprézanté yo dans le monde si pèp yo ka mété baton woul yo, yo pé ké janmen pé wè yo pou yo pé èt réprézanté. Donk, fok nou konprann osi ke lè nou ni, que ce soit dans la musique oubien sport, quoi que ce soit, moun ta nou, kay nou, ki ni dé talan, annou rété épi bagay égo-tala, de l'esprit de frustration, ka fè ke nou ka mété dé bal an pié nou konsa chak fwa. Épi yè, man té ka palé di sa. É nou pa rimatjé. Ah wi. É man té ka sonjé sa yè, ou sav, vu de l'extérieur, nou sav, man ka tann sa, man toujou tann sa, man sav sa. Dépi a lépok, nou té ka palé de lépok du CERMAQ et tout à l'époque, dépi man piti, Matinik, pétet piti, sé an ti il, mé Matinik ka régorjé de talan. É sa ki domaj, sé ke, ke se swa ou an péyi-a, ou menm si ou ayè, épi ou limen télé'w, té laradio pandan an lanné, dé lanné, nou pa ni lenprésion di sa. Paske sé toujou lé menm lan, sé toujou an sirkui ka fè ke yo sé di ke dépi 20 an, 30 an é tou, pa ni dot talan, pa ni pèsonn ka fè ayen. É sa domaj paske sé vréman gadé nou adan an stagnans, alò ke lavi ka kontinié, jou ka pasé, lanné ka pasé, nou adan nouvel jénérasion, nou ja adan an mond, ni menm an mond apa. Ki koté nou té ké imajiné avan ke nou té ké adan an mond apa épi lé moun-lan anlè lé rézo, tousa ? An mond virtiel ke dépi moun-lan ni pòtab ou, ou pé alé Chine. É kisa ou ka swété alò, finalman ? Kisa man ka swété ba ki moun, ba moun, ba kò mwen, ba kisa ? Non, mé ba'w, ba'w, sa ou ka swété. An fet, man pa an moun ki ka spésialman swété, mwen sé an batant, an fet. Pou pep ou osi. Pou pep mwen, wi, si sé pou pep mwen, man ka vréman swété ke nou jis, an fet, pran konsians, paske tout bagay-la, sé an istwa de chwa. Menm adan lespri nou, des choix de pensée, des directions de pensée. Nou ja wè kouman, kisa sa ka ba. Le fait que chak moun-lan ka gadé ba kò'y, chak moun-lan adan loto'y, ti klim li, chak moun-lan ti fanmi li, sa ka divi... Non, atansion. Man pa ka di le fait que moun ni an loto, man ka di le fait que nou endividializé jòdi-a, sé pa sa ki ké fè si dèmen ich nou ké pé viv isi-a, patajé, konnet kò yo. Menm si sé pa kon avan, mé épi an minimòm, tibren kon frè épi sè. Mwen, man ni twa ti bolonm. Dayè, mwen ka fè an spésial dédikas ba yo. Ki non yo ? Lloyd, Sean é Kyle. Mouah. Ba yo fè de gwo bizou. Ti bolonm, en, wi, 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 ich mwen. Ében, nou ka fè an bel big up ba yo osi, en. Ah wi, bel big up. Atann, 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 atann. Répété mwen sé prénon sé timanmay-la. Wi, i ni Lloyd. Kisa ? Eliod. Lloyd. Eliod. Lloyd. Pa Eliod, en. Sean. Lloyd. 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 Sean. Menm sa, menm sa. Twazièm-lan, twazièm-lan. Sean é... Ou konnet yo bien, mwen kwè. Wi, wi. Ben, ou sé tonton yo, ou pa konnet non yo. Non, non, Ti Loubè, Ti Loubè. Ti Loubè konnet yo paske man ka pòté maryaj tet fè ba manman, ba granmanman, ba papa. Donk, man konnet yo pa rapò a sa. Man kwè sé tjanmay, man ka vini, yo ka vini, yo bien kontan. Yo bien kontan wè maren péchè ka vini wè, tonton Loubè ka vini wè yo. Donk, man ka voyé, man ka ba yo, épi an bel big up ba yo. Kyle. Kyle, voilà. Pa Kyle. Voilà. Kyle. Fok sav! Il faut savoir une chose, c'est que fok nou sav ke la Guadeloupe fait partie des 28 plus belles îles du monde. 28 plus belles. 28 ? Wi, 28e. 28e. Klasman mondial. Mondial. Wè. Plus belles îles. Atann, nou ka koumansé. Plus belles îles du monde. Wè. Et La Réunion est 39e du monde. Ah bon ? Je parle pas de la Caraïbe, je parle du monde, dans le monde entier. Ah bon ? La Réunion est 39e et Saint-Barthélemy est 49e. É Matinik, konbien i yé ? Non, ils ont pas nommé. Non, otomatikman, yo ka pozé kestion. Wi, mé sé pou sa, pou sa, pou sa. Donk, la Martinique, yo pa nonmé. Yo pa nonmé. Non, paske klasman koumansé a pati de 29e. Non, prèmié, la prèmiè, alò, prèmiè, ou di la prèmiè, la Guadeloupe, 29e. Wi. Donk, la Martinique avan 29 la. Mé i pé èt apré osi. Non, mé sé ou ki mété apré. Mwen, nou ka mété avan 29yèm la. Dakò. Et la première île, la plus belle île du monde, d'après sé moun-lan, sé pa pou mwen menm. D'après les institutions internationales. Donc, c'est l'île de Java en Indonésie qui est la plus belle île du monde. D'après yo. Mé yo poko vini Matinik, an fèt. Ah, voilà, exactement. Pas encore venu en Martinique. Donc, on vous attend en Martinique. Et je pense que le classement sera bouleversé. Pa Matinik sèlman. Alò, nou ka mété sa anlè. Voilà, c'est ça, les 100 plus belles. Non, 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 nou ka prézanté kò nou. Ah oui, oui, oui. Fodé nou goumen. La campagne électorale. Voilà, fodé nou goumen pou. Donc, il faut marquer ça, hein. Ouais, nou ka, ah ouais. Ouais, c'est le blason de la Martinique, quand même. Ah, c'était Fok Sav. C'était Fok Sav. Voilà, donk sé dé bagay. Fok nou ka pasé an balé. Pou di. An Matinik. Fok nou pasé an balé. Non, nou ka ranjé sa. Nou ka mété sa anlè pwogram nou. Ti Loubè. Wi, non, mé sa ka fè mwen sonjé, éfèktivman. Non, mé nou sot anlè tout pawòl sou pa Maya, ke ni an fòs de konviksyon, épi, donk, sa vé di ke sé manmay pou nou bay fòs, épi manmay, si i fè an albòm, achté albòm-lan, pa kopié, pa bay li, sé bay fòs-la, épi nou sav ke la, yo ka oubliyé, mé Badjolè pa ka oubliyé, nou sav ke la, épi nou sé manmay Matinik, nou ka bay fòs-la. Wi, épi mwen ka pèmèt kò mwen ajouté jis an bagay. Sé menm pa, ou sav, ba mwen fòs-la, paske mwen rivé jis la, paske mwen alé lwen, mwen fè konbyen bagay, konbyen péyi, tu vois, mwen. Mé sétadi ke sa mwen lé lé moun-lan konprann, non, sé ke sé nou menm nou ka ba fòs-la. Wi. Sé pa mwen ke zòt ka ba fòs-la. Wi, wi, sé sa, sé sa. Limit, mwen pé di lavi mwen dèyè mwen, piske mwen la toujou. Mé karyè mwen vréman, rekonèt, mwen ja fè'y tousèl, en. Sé pa mwen ki bizwen pyès fòs, sétadi ke lè zòt ka rikonnèt an artis kay zòt, lakay nou, ki ni potansyèl, paske nou ka travay, sé pa nou tout la ka travay vréman. Ében, sé Matinik sa ka mété douvan. Absoliman. Donk, mwen pa ka di spésyalman rivé l'Eurovision, machin, mé nou adan monn-tala, nou adan an monn où chak péyi ka vini épi ka pousé talan yo. An fèt, pou, dans le monde, nou ja tou piti, pou talan nou rikonnèt. Mé si nou pa fè sa, sa ka fè konsi nou pa vo ayen, kwa. Isi, nou ka enki pa di bagay i bon konsa, ant nou, épi bagay-la ka tounen an won konsa pandan dé désèni. É sa i lé di a, sé ke yonn a lòt, annou rété solidè. Mwen toujou di, annou rété solidè, tjè dan tjè. En, gadé, fais du bien aux autres sans te faire du mal. Et fais-toi du bien sans faire du mal aux autres. Sé sa, sé sa pou rézimé. Ah ouais, ah ouais. On va laisser Boug-la été candidat. C'est une question de pulsion mimétique, de sensibilité intellectuelle. Ah, j'essaye. Alors, ouais. Pastè Zélas. Oui. Pastè Zélas. Alò, sé an boug ki an travay, boug-la ka fè ti travay li, épi téléfòn li ka sonnen. An boug ka kriyé, mwen, an boug antré kay ou, épi Adié téléfòn. An boug antré kay ou, épi finèt fèmen, yo fèmen finèt, yo fèmen lapòt. Boug-la pran mobilèt li, i chapé, lè i rivé kay li, i fèmen finèt, fèmen lapòt-la, i pran laklé, i ouvè lapòt-la, i kouri an lakwizin-lan, i ouvè plaka-la, i viré fèmen, lè ou gadé, i alé an salon-an, i ralé tiwè-a, i viré fèmen, lè ou gadé, i antré an chanm-lan, i gadé anba li-a, lè i gadé anba li-a, i di boug-la, sé sèl bagay man ka di'w, swa ou té mété soulié mwen an, épi ou té bwè wonm mwen an, ou té ka ni pwoblèm épi mwen. Épi i pati. Wi. Ti Loubè. Alò, sé mwen té za ba, mé pa épi lé Badjolè, sé té épi émisyon Manoua, mé yo di mwen, ni moun ki pa tann épi ribay li. Alò, je suis un homme. Alò, sé tou sa mwen di. Nou ka di je suis un homme. Wi, tou sa mwen di, zòt ka répété. Man ka di an fraz, zòt ka répété. Je suis un homme. Je suis un homme. Swa pétèt ou pa pé pa di. Lézòm ka di, je suis un homme. Je suis un homme. Alò, mwen désann an vil. Mwen désann an vil, mwen alé, mwen wè yon bèl ti madanm. Je suis un homme. Alò, mwen alé asiz bò'y. Épi mwen gadé'y, mwen gadé'y de la tête aux pieds, de haut en bas, de bas en haut, paske je suis un homme. Épi mwen apwoché kò mwen di'y, paske je suis un homme. Wi, mwen manyen zépòl li. Je suis un homme. Mwen désann tibwen pli ba, mwen manyen tété'y. Je suis un homme. Mwen désann tibwen pli ba, mwen karésé ti lonbrik li. Je suis un homme. Épi la mwen désann tibwen pli ba, pli ba, i rété gadé mwen, épi i di mwen, je suis une femme. Je suis un homme. Di mwen, je suis un homme. Je suis un homme. Je suis un homme. Je suis un homme. Ou kontan, ou pa konprann ayen finalman. Mé sé pa grav. Mé gadé, mwen di konsa, si je suis un homme, mwen konnèt bagay-la, li té bay lòt fwa. Ah ben, mé non, mé ou kontan. Mé lè mwen rivé pli ba, mwen pa té anvi pli ba, pli ba, pli ba, pli ba, pli ba, pli ba. Ah ben, sé, bon, pa menm téléfòn-lan, pétèt mwen ja bay li, mwen pa menm sonjé, sé an madanm. Sé, wè, ka téléfoné lopital. Téléfòn-lan ka soné. Alo? Sé Lamenau, wi. Ében, eskizé mwen, mwen ka téléfoné. Sé pou mwen pran nouvèl. Nouvèl, wi, mé madanm. Wi, mwen lé sav si Juliette i la. Wi, madanm, Juliette i la. Ében, doktè, mwen anvi sav kisa Juliette ni. Èske Juliette, sa grav? I ka di, non, Juliette, ça va. Juliette, elle est tranquille. Épi nou ka enfòmé'w, kwa, ou sé bon kopin Juliette. É Juliette ka sòti dèmen. Ah bon? Ében, doktè-a di, eskizé mwen, madanm. Mé ou ka di mwen ou sé kopin Juliette. Ou sé ki moun-an? Mwen? Mwen sé Juliette, en. Non, mwen dan la chanm 9, mé kòm pèsonn pa di mwen sa mwen ni, mwen téléfoné pou mwen sav. Mé byen bon, gadé sa. Dé kanmarad ki jwenn. Dé kanmarad ki jwenn. Yo ka palé, yo la, yo ka bwè, yo ka palé. Alò, i ta ka mandé, èske madanm ou ka asiré li? Madanm ka asiré, ka di, bon, apéprè. Épi ka pozé lòt-la, é twa, èske madanm ou ka asiré li? É boug-la ka réponn li, ni moun ka di wi, ni moun ka di non. Wi, wi, dayè, nou koumansé konnèt lé bajè. Nou ka ataké gwo dosié avan nou viré a Soupa Maya, ke nou kontan risivwè jòdi-a, ni dòt bagay vini nou ankò, é nou ké pétèt viré pasé sé mòso-a Grégory, fè ti klip-la, fè ti medley-a. Montaj-la. Gwo dosié. Alò, zòt sav ke dan lé HLM toupatou, wi, i ni dé moun ki ka, dizon, pètirbé lavi sé moun-lan, pafwa. Wi. Dé jenn ki ka mété kò yo dan lé koulwa, dan lé machin, ka fè bri, ka fimen, ka fè anlo bagay, dé bagay ki ka fèt. Ében, kouté sa. Kouté sa, é lé Badjolè ka ni a travay anlè sa. Wi. Dakò? Donk, sé lé HLM, anfen, Ozana, mwen kwè, ki ka voyé an lèt ba moun adan sité-tala. I ka di, kouté byen. An rézidan. An rézidan. I ka di, nous vous informons que notre attention a été attirée sur les troubles que vous causeriez à votre voisinage de par les faits suivants. Dakò? Lèt-la la, les faits suivants. Alò, les faits suivants, sé sa, en. Manipulation sans motif. Ouais. D'accord ? Dégradation de l'extincteur, ce qui engendre des demandes régulières de remplacement. Ouais. D'accord ? Rassemblement et nuisance sonore. Oui. D'accord ? Sé lé HLM-lan ka voyé sa, en, Ozanam. Dépôt de mégots de cigarettes et bouteilles, ka simen, lè yo fini fimen, tout bagay-la atè-a, konsa. Ce qui a valu une prestation supplémentaire payée par l'entreprise, enfin, par Ozanam, de nettoyage, donk, bagay konsa, dakò ? Dégradation du patrimoine, sétadi dégradation des murs, des fenêtres, des machins, anlo bagay konsa. Yo ka fè ligne d'écriture anlè'y. Épi, porte de gaine technique, sétadi tout sa ki élektrisité, dlo, yo ka pété sé lapòt-la, bagay konsa. Voilà, donc votre comportement, alors pour finir, votre comportement porte atteinte au bien-être des autres résidents. D'accord ? En conséquence, nous vous demandons de prendre toutes les mesures nécessaires afin de faire cesser ces agissements qui ne sont pas compatibles avec une vie en collectivité. À défaut, nous serons contraints de prendre des mesures appropriées pouvant inclure des actions en justice. Sa sé Ozanam ka voyé sa ba an rézidan. Wi, mé pa tou sa. Mé rézidan-an, mésyédam, i ni prèsk 70 an. É sé an madanm ki ka viv tousèl. É sé moun-lan ki ka fè sa, sé dé ti jenn ki ka vini douvan lapòt li, ki ka fimen, ki ka mété mizik. É sé madanm-lan, yo pè sé ti jenn-lan. Alò, lé Badjolè, sa nou ka fè? Mé ba mwen di'w sa. Fòk nou, é fo pa sé ti boug-la fè sa, fo pa sé ti boug-la fè sa. Paskè lè i ni an travo pou fè, en, HLM, sé sa? Wi, Ozanam. Ozanam ka pran 20 an pou fè'y. Sa vé di lè zòt sali mi-la, lè zòt bagay-la ka rété 20 an sal, piskè Ozanam pa ka fè travay-la toutswit, toutswit. Wi, mé sa ou ka pansé di sa, madanm-lan ni an laj. I di sé, yo pè, mé yo pè sé ti bolonm-lan. Yo pè, yo pè, yo pè madanm-lan. Alò, yo ka mété douvan lajistis pou i arété fè bòdèl. Manman ni an laj. Non, non, mé fok ni an ankèt. Lé badjolè ka mennen an ankèt pou wè si sé vréman. Non, mé Ozanam, arété bòdèl-la. Fok alé si plas, pa kont. Wi, wi. Mé sa ou ka pansé dè sa, Soupa Maya, an moun djòk kon... Mwen, mwen ka pansé ke fok yo rété pè lajénès. Mé sé vré. Fok yo, paske mwen, mwen pa pè pèsonn, an fèt. Mwen, mwen ka alé, fok palé, fok diskité, fok alé wè kisa machin, mé zot pé pa voyé an kourié konsa ba madanm-lan, mwen dézolé. Pov madanm. Nou ka envité madanm-lan anlè plato-a. Wè. Vwala. Ah, i ka vini, bon, malérèz, i ka pléré. Sé menm bagay-la, sé menm pwoblèm-lan mwen té ni an zafè kòk mwen an, sé sa mwen té di zòt la. Alò, HLM Ozanam, tann byen, sé niméwo lèt rèkòmandé a ou voyé ba'y la, i ka fini pa senk chif. Lé senk dènyé chif, sé 43 59 épi 6. 43 59 épi 6. Gadé sa zòt ka fè, paske ou ka voyé ba'y, ou ka ba'y konsa. Alò, madanm-lan ka mété mizik tout lannuit. Non, mé mésyé, mésyé dé Ozanam, arété fouté, arété. Non, sa bòdèl. Non, mé arété, franchman. Hein ? I ni prèsk 70 an. 70 an. Ah bon ? Ah, non, sé ke moun-lan ki, yo dwèt garé, yo dwèt garé. Ki jan dè mizik i ka fè ? Hein ? Ki jan dè mizik i ka fè ? Dancehall, bagay konsa. Non, mé Ozanam, di Ozanam arété mété dé bòdèl konsa. Épi, non, mé, wè, yo pè sé ti bolonm-lan. Non, non, mé sa pwoblèm-lan ki ni, sé ke yo ka mété dé mizik boum, boum, dancehall. Si yo té ka mété ti mizik Soupa Maya, sa... Ben vwala. Vwala, chanjé mizik-la. Non, non, mé bravo. Mété an lòt son, mété an lòt son, mété an lòt son. Konsa, yo pa kay di ayen. Vwala, sé sa mwen kay pwopozé. Mwen ka voté ba'w. Vwala. Voté, c'est ce que je vais proposer. Sé menm mannyè, sé menm mannyè, sé menm mannyè. Sé menm mannyè ou ka fè an zouk bò kay ou, an bagay zouk bò kay ou. Ou envité vwazin-lan. I vini. Lè ou wè i fatigé, i ka alé dòmi, mizik pa jenné'y, en. I ka alé dòmi, mizik pa jenné'y. Mé si ou pa envité'y, i ka kriyé polis-la, mizik-la ka jenné'y, en. Sé sa. Mizik-la ka jenné'y. Non, non, mé sé enkwayab. Gwo dosyé. Donk, sé té an gwo dosyé. Mèsi. Affaire à suivre. Affaire à suivre. Donk, arété, Ozanam, arété bòdèl-la. Des investigations. Bon, tout de suite, tout de suite lundi. Wi, wi. Nou ka lévé dosyé-a, ankèt, tout de suite lundi. Vwala. Lundi. Sé la porte 106. Apré dèmen, lundi. Vwala. Nou ka alé wè madanm-lan. Ki moun ki di ? Bon. Ba nou, ba nou. Voilà. Le pays dépend bien souvent du cœur de l'homme. Talè, ou té ka palé dan sans-tala. Le pays dépend bien souvent du cœur de l'homme. Il est minuscule si le cœur est petit et immense si le cœur est grand. Sa ka sanm Aliker. Ki moun ki di sa ? Sa ka sanm Pierre Aliker, non ? Non, sé pa Aliker, sé ki péyi ? Gwadloup. Gwadloup, tout à fait. Gwadloup ? Wi. Donk, sé an son prénom, c'est Simone. Ah, ok. Mé wi, vas-y, si ou pa, si tu sais. Simone. Pa lontan i mò. Voilà. Ouais. Simone. Simone, c'est Simone. Elle est de la Guadeloupe, elle est guadeloupéenne. C'est Simone, non, attends, quand même. Simone Schwarz-Bart. Bart. C'est Simone Schwarz-Bart qui dit ça. Le pays dépend bien souvent du cœur de l'homme. Il est minuscule si le cœur est petit et il est immense si le cœur est grand. Simone Schwarz-Bart. Wi, wi. Ki mennen Lézantiy, Lagwadloup, lwen, lwen, lwen. Wè. Gran, gran fanmi ki mennen, wè. Pa konprann ayen. Alò, ki mannyè lidé-tala fè vini, Soupa Maya pou J'ai besoin de soleil ? Non, anfen, mwen pa sonjé tit-la. Non, non, mé sé an bon machin ou ka fè la, an bon lyézon ou ka fè la, ant Simone Schwarz-Bart, épi apré nou ka alé Soupa. Ce sont des grands. Donk, voilà, c'est la relève, c'est, voilà, dans la même lignée de... Voilà, c'est ça. C'est ça. Oui. Angela Davis, tout ça. Oh là là. Ah non, attention, mon deuxième prénom c'est Angela et c'est pas pour rien. Ah, oh là. Je vous le dis, hein. Tu as joué au tennis, là ? Non, non, non. Moi, ça va, non. Ça va plus, ça va plus. Non, non, sé Coupe Davis, Angela Davis, le mec là. Non, attends, non, non, pas de respecter madame-tala. T'as joué. Angela Davis, j'ai dit. Ah ben oui. Vous voyez c'est qui ? La, fok mwen tiré linèt-la. Ah non, paske dépi talè, ou ka sòti anlo non, tout sa. Merci. Ah, donk la, mentnan, mwen ka rivé bal-la. C'est blues, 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 blues. Qui est Angela Davis, messieurs les Badjolais ? Une noire américaine. Non, mais il l'a dit déjà. Donc, elle a fait quoi ? C'était qui ? Et puis, c'est elle qui a dit « Black is beautiful », apparemment. Non, ça, c'est une Martiniquaise qui a dit ça. Non, Black is beautiful. Ah, c'est une Martiniquaise. Angela Davis, Black is beautiful. Non, Angela Davis, à l'époque des Black Panthers, c'est une dame qui a beaucoup fait, en fait. Ben voilà, ça revient sur le fait quand je dis que nous sommes dans un monde d'hommes fait par les hommes pour les hommes, ni adan ka pran'y kon on afwon. Madanm-tala fè tèlman bagay, Malcolm X, Malcolm X, nou konnèt li, tout lé nonm-lan ki fè dé bagay, ében, dé fanm kon sa ki fè tout otan. Angela, on la connaît aussi. Non, pas toutes, non, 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 non. Depuis l'enfance, je parle, la preuve, j'ai posé la question, zot bafouyé. Non, pas Angela. Ou di mwen, c'est elle qui a dit. Oui, oui, Black is beautiful. Oui, non, mais c'est pas ça qu'il faut retenir d'elle. Et si on a un conseil à donner, si on parle d'elle, on dit son nom, Angela Davis, c'est pas Black is beautiful. Elle s'est battue pour une cause. Pas pour une cause seulement, mon frère. Elle a fait beaucoup de prison aussi pour cette même cause. Elle s'est pas que battue, hein. C'est une femme qui a... Jackie Jack, Jackie Jack, Jackie Jack. Nou té ni yol-la ki té alé suiv les Jeux Olympiques. Les Jeux Olympiques, flanm-lan la, tou sa. Wi. Ou pa wè yol-la té ka mantjé an bagay anlè'y? Kisa? Mé ou ti drapo-a, pa té ni drapo. Ah, sa sé vré. Wi, pa té ni drapo anlè yol-la. Sa sé vré, sa sé vré. Mé la pa té ni drapo. Pétèt ke nou wont. Alò, kèlkè enfòmasion avan nou viré a Soupa, piske lè-a ka avansé. Wè. Donk, jis di Grégory, puisqu'on va parler à Rodney, on va juste passer à Madame Deloy, paske moun ki konnèt li anlè plato-a. Madam kisa? Madam Mami. Mami Deloy, ki kité nou mardi. Donk, Mami Deloy, m pa si Grégory ni an imaj. Sa latélé. É pa latélé. Voilà, donk sé Mami Deloy ki la, ki défann anlo kòz, en, i néglijé zafè'y menm pou défann anlo moun, anlo bagay. Donk, yo pa tienn kont dè li, yo pratikman inyoré'y, mé i té ka goumen kanmenm, i té ka goumen, épi lé fèb mwayen i té ni, i fè anlo bagay. Épi donk, i kité nou. Donk, Mami Deloy, grand hommage à Mami Deloy. Alò, voilà, mèsi Grégory. Épi kòm lè-a rivé, donk, dans la même pensée des choses, donk, an bèl fòs pou lafanmi Sina. Hein, é piske, an fòs pou Roselyne, Flora, Jean-Michel, Pascal, Manuela, Jean-Marc, paske leur maman aussi, Madame Cyprienne Walter, née Sina, est décédée, nous a laissés aussi. Donk, sé té ti pati-tala, mwen té lé fè an vré, an bèl fòs ba tout sé fanmi-tala ki dan lasoufrans. Ni dòt, hein, mé bon, nou té bizwen dè dé, twa émision pou nou fè. Donk, sa la, sé, wi, sé moun ki mandé mwen dè fè sa ba yo jòdi-a. Épi, Claude ka voyé bonjou ba'w, Claude Ramanique, ki di'w konsa ke sa ka fè omwen 6 mwa, i kòmandé, man di sa vré, i kòmandé, épi i péyé pa Sylvia, san bagay yo ka kriyé Sylvia, tou pé péyé an lign, é ou risivwè'y, mé ou pa janmen vréyé. Sé sa i di mwen. Sé sa i di mwen. Donk, Claude, man fè komision. Wi, dakò. Man ka fè pèch a la lin, mé yo ka péyé mwen. I di mwen konsa, si yo té ka kriyé Claudette, ou té ka apòté machin, dakò? Voilà. Épi Dominique Célior, bon fòs, bon kouraj. Voilà, donk Grégory, sé, si ou lé nou pati, nou ka pati. Non. Sé ou ki ka di nou. Non. Épi si ou pa réponn mwen anlè tit-la, tit dènié album-lan i fè a. Donc, le dernier titre, c'est Ou sé solèy mwen. Voilà, donc, alors, c'est un titre qui est sorti sur une compilation, hein, c'est un titre qui est sorti dans les Golden Tracks Riddim. Èske jis apré èsplikasyon Soupa, ou pé voyé sa ba nou, menm si sé 2 minit, sé pa 2 segonn, sé pa grav. Non, mizik-la menm. La compile. Wi. Oui, en fait, c'est un compile, Golden Tracks Riddim. Donk sé an frè, Spart MC, ki fè son épi mwen, zot wè, kon nou wè an ti bout, nou pa wè tout klip-la, Elisa Remix, sé an son, donk zot, mwen ka envité zot alé kouté'y anlè YouTube, tout sa. Mwen té ka chanté sa épi Soupa Levi a lépòk, sa ka fè plis dè 30 an. Donk nou ripran son épi Spart MC. Ah oui, hein. Au goût du jour. Ah si, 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 nou ripran son. Épi sé menm moun-tala ki ni an maison de production, Ouragan Production, ki sòti Golden Tracks, donk i ni, bon, Francky Vincent. An fèt, i mété pliziè moun dè pliziè inivè mizikal anlè an menm riddim, anlè an menm enstrimantal. É ta mwen an, sé Ou sé solèy mwen. Donk, kòm ou té ka di mwen ki tan klip-la, tout sa ka sòti, konbyen moun ka mandé mwen, donk mwen ka envité zot ay mandé'y. Non, mwen ka rigolé. Mé pou di ke sé pa mwen, an fèt, piske mwen sé artis-la, mwen ja paré pou fè klip-la, mé sé pa mwen ki ka désidé a ki moman, tout sa. Donk voilà. Mé sé Ou sé solèy mwen, donk mwen ka envité zot dékouvè. Non, non, vas-y. Ou ja fè mwen kou-tala. Wi, piske ou ja vini isi-a, wi, sé té dan Quoi de neuf, sa dwèt ka fè 6 an, bagay kon sa. Mwen té sòti an son, sé té Je veux t'aimer, épi ou di mwen sa ki misié. Voilà, sé mwen ka sonjé. Ben la, tout à fait. Alò, èske nou pé kouté Je veux t'aimer ? Non, pa ta. Non, Ou sé solèy mwen. Oui, je sais, je sais. Ba nou solèy-la. On peut y aller, rapidement. Mais elle peut chanter en même temps, hein. Oui, oui. Balé, mé wi. Ou sé mwatié mwen. Ou ka fè mwen di byen. Bon. Sé Télé Badjolè. Pa ka tann soud. Mèsi, Souba. Wi. Merci à l'équipe des Badjolè sur Zouk TV. J'ai passé un excellent moment. Je vous love. Soupa Maya, le mardi 14 mai 2024.